Good morning and win today, Mama. Kindly introduce yourself and tell us where you come from. Good morning church. Igama lami nguThandeka ngwakacele ngihlala eMlazi kodwa ekhaya ikwaMakhutha. Let's clap hands for Jesus, people of God. Thank you, Jesus. Mam Cele, can you kindly take us through your testimony? I-testimony yami isekuthenini ngithole i-breakthrough ey'kweletini benginezikweletu zomashonisa bazalwane. Let's clap hands for Jesus. Yes, Mama, we can hear you that you're saying you got financial breakthrough. So now, can you just share, Ma, with abazalwane ukuthi izikweletu lezi bezikanjani and how did you get this breakthrough? What happened that led you to say, thank you, Jesus, for giving me this financial breakthrough? Cela nje usichazisele kabanzi, Ma. Benginey'kweletu zomashonisa makufanele ngiyikhokhe bezu-5. Mekufanele ngiyikhokhe bazalwane ngithathe le mali yalo ngikhokhe ngayo lo ngenza leyo nto nje kanjalo esalo ngikhokhe ngalo ngobani ekugcineni angithi ngifuna ukuthenga ukudla ekhaya ngikuzothiwani ekhaya uma ngingasafiki nalutho ngibe ngisebenza bese ngiphila leyo mpilo nje ekanjalo. Thank you, Jesus. Mam Thandeka, so tell us, what did this problem have ekhaya, like the influence this problem brought emndenini, nasempilweni yakho nje personally? Eyi ibisingihlukumeza kakhulu ngoba mekuzoba ilanga lomholo we nginqene nokuthi kuze kuse ekuseni ngoba ngiyazi ukuthi eyi le mali engiyoyihola vele ayikho vele iya kubanikazi bayo engibakweletayo nasekhaya kusisi wami nginqene ngisho ukumtshela hhayi bo ngikweleta omashonisa ngihlezi ngiqamba amanga ngithi, hhayi kuwukuthi usisi wami kuwumuntu wanda ulalela le nto oyishoyo kodwa umbone ukuthi uyakubona ukuthi amanga wonke lawo owashoyo bese ngiphila nje leyo mpilo yamanga. Yes, my sister. I heard you saying that ama-loans wakho, there were five of them. And also, I just want to know, and I believe that for the glory of Jesus, how long was ama-loan akho, like isikhathi esingakanani nje uphila lempilo yokuthatha from one loan shark, paying the other one, and having to stress every month and when you get paid? Qale ngo-2021 kuze kube yimanje. People of God, let us clap hands for Jesus Christ. So, since from 2021 up until I would say this year, you've been under isandla sesitha because bazalwane masikhumbula kahle eBhayibhelini uNkulunkulu ukustipulateile that imali yembolekiso akayithandi. So as much as kungesuwena osukubolekisa ngemali ezalayo, but if you are partaking kukona lokho nawe uyafana nomuntu owonayo ngaphansi kwaNkulunkulu. So usisi got delivered from the spirit of usathane wemali ebolekisayo izale, and also she got a breakthrough. So siswami, how did you get this breakthrough? Like kwenzakaleni uzuzuzu ukuthi usuthole i breakthrough? Bazalwane ngiyacabanga ukuthi ngoba ngisho nginazo lezo zikweletu bengingakhohlwa ukukhokha kweshumi bengiqala ngakho ngithi kulungile sengingamane kushode ngizophinda mina ngiyoyibolekela kodwa umholo wami wokuqala bukuthi akufanele kuphume le yeshumi kuqala ukuze ngikwazi ukuthi nginikeze inkosi le bese ngiyayidlulisa nginikeze abantu. Thank you, Jesus. Clap hands for Jesus Christ. Impela inkosi Jesu Christu uthembekile. So sisi, did you get prayed for apart the fact that uthi wena you continued praying the tithe? Did you get prayed for? Were you on a prayer line ukuze uNkulunkulu angenelele mightily? What happened? Angaze ngibhalisele prayer line, bengi man of God, bengi mass prayer, bengikhuleka nami njengoba esho man of God, ngiyinikela kakhulu ngomkhuleko kuNkulunkulu. Ngiyacabanga sona isikhathi angiphendulele ngaso ke lesi. Clap hands for Jesus Christ. Thank you, Jesus. Bazalwane, mina ngiyafunda la kwi testimony yasisi ukuthi impela distance is not a barrier. That's number 1. Also, Holy Spirit is within us. Because masikhumbula in the past weeks, man of God would mention indaba yokukhanselwa yama debts. And if ngimuzwa kahle usisi uthi she would connect and pray along if woman of God e commander ama debts ukuthi akhanselwe. And also she didn't end there. She continued, prayed, I mean paid her tithe, bazalwane. So uNkulunkulu uthembekile ngaso sonke isikhathi kubazalwane if nathi we play our part. So my sister, can you now share the word of advice to abazalwane who might be facing the very same or similar situation, financial problems, or abantwana abanganayo imali yokuya esikoleni, or abagulayo? Ungathini nje kubona ukuze nabo bethole i-portion yabo ye-deliverance, breakthrough and healing? Okay, ngizophendula lo mbuzo. Ngicela ukudlula la kancane ukuthi mina bengine mashonisa abawu5. Njengoba ngisho ukuthi bonke sengibakhokhelile bo4. Clap hands for Jesus. Ngiyazi nawe futhi ukuthi sengiqedile, kuyafana ukuthi sengiqedile. Lo wes4 ungene la bazalwane, ngiyokhipha imali. Mangiyokhipha imali, ngibuka iShoprite, ngibuka isimo sasekhaya, ngithi ayi ngiyangena mina la eShoprite, ekhaya akukho lutho, ngiyathenga icebo selozakha. Ngangena ngempela ngathenga eShoprite, ngathenga ngayo le mali yalomuntu lo ongempela ongazwile, ngathenga ngayo. Ngathi mangibuya ekhaya ngayibuyela negrocery mina, kodwa inhliziyo ngiyasho, ngiyabotha ekhaya bajabulile, kodwa mina inhliziyo iyasho ukuthi ey Nkosi yami, kuyasa kusasa ngizothini kumnikazi wemali. Kuthe ekuseni ngafonela umngane wami engisebenza naye, wathi hayi bawubheke kwi-app yakho ukuthi uzobonani. Ngathi mangithi ngiyabona, awe ma, exactly le mali engikweleta lo muntu. Clap hands for Jesus. Thank you, Master Jesus. Thank you, Holy Spirit, for the heavenly provision. So, sisi misingenile imali, you didn't hesitate to just take the money, you took the money, wayokhokha. Manje mama, uma kuthiwa uyasilandisa nje sekusele amaloni amangaki? Sekusele ilona kuyathi ngena, ngathi sisi wami angifuni ngisho mina ukuyoyikhipha le mali, nali ikhadi ngicela uyoyikhipha wena, ihlale kwena ukuze mefika uyamnika wena, hayi mina ngisafune lutho ehlanganisa naye. Wahamba usisi wami ngempela wayokhipha yonke isiphelele, sekusele le lona eyodwa, kufana nokuthi sengiyikhokhile vele kodwa. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Siyabonga Moya oyingcwele. Thank you, Holy Spirit. Bazalwane, another addition entweni engiyipick upayo kwi testimony yasisi ukuthi uNkulunkulu he always provides. Uyazizwa inhliziyo zethu if you are being honest to him and if you are crying out to him sincerely. Ngiyayibona iprovision eyenzeka nje usisi esethi uyayinikela, uyathenga, ubhekelela futhi nakhona umndeni, and God intervened as well. Manje sisi ngizocela usiphe i-word of advice. What would you say to abazalwane abalaleli? Abazalwane abalaleli, ngiyanicela bandla, balekani ngenyawo zombili komashonisa. Akuphumeki, bayazi abanye abahleli, ungabusaya nongakaya angabusaya. Nkosi yami, hayibo, ngiyiphilile impilo ebuhlungu, manje ngizoqala ukuzwa impilo ke manje. Thank you, Jesus. Siyabonga Sisithandeka, as you know that you got delivered and you got your breakthrough through Jesus Christ. Now we would like to advise you to make the word of God the standard of your life and continue maintain your deliverance and breakthrough through Jesus Christ. Amen.